Oras manihita sa luhut na, tabara de maruhan ang pikirat tala tumangihon, hatani di bata di baga sa tekyon martangiang mahita. Asiniruhan itu hatta Jesus Kristus manatoto mangaramuti hamu sa luhut na, lau tumangihon hatana di baga sa tekyon. Amin. Damang denang dungan sa porsyaon tatangihon mahatani di bata, nagabi turpuk jamita di pertangyangan, di minggu paduahon Februari di tahun 2022, di Anetisian Evangelium Matius biddu na papaton ayat 27 roni ayat 25. Sorom madidok katan itu hatta. Dungi di dalam ibana masadok luat Galilea, lahum mengajari dia ka perguruan, mamaretahon harajaoni, huhut mamalum nasa sahit, dohot na niyay ni halak na di sini. Jadi terbarita maibana horo dilihat tano Syria, pola di babuan halak tujuluna nasa nahasitan, akka persahit na ragam dohot akka hasunggopan yaka sibulis, dohot akka nasolpot bulanon, rodi akka nasarion, gabi di pamalum manasida sa luhut na. Jadi macetorok mahalak mangihut ton ibana, akka na siyan luat Galilea, siyan Decapolis manang 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, do sian luat na dibariwa ni Air Jordan. Ito sahat na hamwa karungan, nagabi, topik ni jamita, ditikyaw ni ma tarpaso-paso do akka na marhapusan tudepata. Tapang denang dogan sa porsyaon, arong do tulu ulaon pakubasyon, na pinamasan ni Tuhan Yesus ujo di pakubasyon na di hasyang anon, na parjulo ima mangajar manang digwari may didaskon, na paduahon mamaretahon barita na uli, digwari may kerson, patuluhon patu pahalungangan, isarana pamalupon akana marsahit, digwari may tera pewon. Asa siyan sa luhut na pinatupanay, na yung pabotohon ng songgop dua harajaw ni dibata di portibyon, marhiti haron ni Tuhan Yesus ay iba na do Mesiasi naong tibu disurakon akka pawirang di akka partikian na salaon. Ia haron ni Mesiasi na yung mga lehon lasiruha do di jolma naulo majakon ibana ima lasiruha siya ngulo na bartua. Siya mulay na jolo sa atutikion sudido hita makalomohon ngulo na martua. Jalaragam do pangatusyon ni halak tarengo tu ngulu na martua. Arong do mga lapati yang ngulu na martua ima mulu si kop sudi di bagasang ngulu na. Walu mamora iba na di harta. Burjua kageleng na. Sangap parenggulun na si kanupari. Akai ma rumang ni hatuaun siyan ruhut ni pardagingon. Ale unang lupa hita iya hasetong na ngulu na martua mangihuton hapursyaw na si tongi ma mulu marhaposak kita horatu debata. Atong songo dia do ngulu ni halak na martua mana ngulu ni halak na dapotan paso-paso. Siala na marhaposan horatu Tuhani. Boy ma idotay siyan turpuk jamitaon. Dabang dainang hamasan ni turpukon ima ujudong dipili Tuhan Yesus tu akka sesiyan na naparjuluy. Uju na mardalani ibana di tao Galilea na jumadihon na sida siyan hijala dekke gabi sijala joloma. Asa dong salpui ditoruson Tuhan Yesus do madalani sa dok luat Galilea. Raponak ka sesiyan nay lahom mamaritahon barita haluaon na siya depata. Di bongoti ibada do inganan ni perguruan niya kana porsia narong di Galilea. Laos di sido di baritahon di bana barita lasiruha taringo tu harajaw ni dibata marhiti-hiti parjamitahon na. Asa maripola situ tudo haron ni Tuhan Yesus di luat Galilea ditiki. Dang holan rosa bingi bana tuluati manang hola mamilit akasasyan ni bana tu Galilea. Dongi borhat ma tuluan asing. Alay tahe di halamohon Tuhan Yesus do asa sudi pangisi ni luat Galilea dapotan asini ruhani di pata. Siya na tumangihon pangajarion na.
ia hatani di bata na pinasaha ni Tuhan Yesus idu na gabi ujahan lahu manosoi huhut paubahon rohan yak kanatoropi lahu tumadda di bata silehon haluaw na marotongi. Namangihut hamak karungan di son taida songo dia haroron ni Tuhan Yesus di si laos diuduti dohot akatadda halungangan ima na pamalum akka na marsahit dohot akka nanyay ni halak na roto si. Tung nagurang situtudo tahe akka na marsahit na roto tiki. Idu ubahin pola maruan siya torop luat di babuan akka na marsahit habi tuinganan parpunguan na ron disi. Mga sahon huwasona laos maramalumad do sahay niya kanatoropi di bahit Tuhan Yesus. Tutu boy do dapat rohatta songo dia ma lasirohan niya kanatoropi. Siala nang malum pasahiton na sida. Malua siyan hamaulon. Malua siyan akapanggosa-gosa ni haguguon ni portibion. Tutu lasitutu maruhan na sida. Hitapi boy tadupor rohatta molo tajakon ragam niya ka lasiruhay. Isaran do pani malum parsahitot ta Jepang na tajalahi di ngulut taon tutulas do rohatta. Songo nima lasiruhan niya kapangisi ni luat Galilea di si Jepang na sida dohot Tuhan Yesus. Asa hamuak karungan nang dohono tadi sirupani dang marisuak kapi parjepangan na sida dohot Tuhan Yesus. Songo nima na kita ingot ma dang marisuang haruromi madapot Tuhan Yesus marhiti-hiti parminggon manang natumangihon hatani di pata. Dungan sa persyaon marhiti barita naong nipatol hasi gabi lam tarbarita dututu guar ni Tuhan Yesus dada holan di Galilea pi alisaha dutong tuliat tano Syria ujung na pola di babuan halak akana asing akana mersahit dohot akana sedonggopan sibulis tujoro ni Tuhan Yesus jala las malum do nasida saluhutna. Aha mananangin si rebangot ta siyanonima siyala nagukhuwaso do Tuhan Yesus ubahan na buhay tarpato pa ibana akaragam ni halungangani. Jala marhiti huwaso narong di ibanay gabi tarbarita ma saluhut pabayanan na tuwaka na humaliyang. Narumik ko tima buwasa na sida majalo ha marum niya kaparsahiton dohot akka na niyaena ima siyala di haporsiya na sida do huwaso ni Kristusi. At sugadi dang di haporsiya na sida nagukhuwaso Tuhan Yesus tutu dang runa sida madabot to tuhatay. Idu ubahin sa jujur di dok Tuhan Yesus haporsiya mido na paluahok ko. Mana taida siya na pangalaho niya kanatorop na ditiki gabi targuar na maratua do na sida. Targuar halat na tarpaso-paso do na sida ala di hapuro siya na sida do huwaso narong di Tuhan Yesus. Dang so nakasibuto surat ng hala parisi na sida. Nakpi pajupang do Jesus alay ng porsiya di huwaso ni Jesus. Ujung na isuada do tahi haron yaka hala parisi ng sibuto surati. Asahamu karungan sa porsyaon, pangalaho niya kasituan na toropi, tunggabi sitiruod dwe. Ala porsya na sida, di huwaso ni Tuhan Yesus. Ha porsyaon na sida do, na manaruhon na sida, rosyan luat na maragam, mandapot tutuhatay. Jala ha porsyaon na sida do, na paluhan na sida, siya nakahamalon na masa di bagasan nguruna. Asanaing dohonom madibagasat tikyon, tung na martua do halak na olo makaporsyay Tuhan Yesus. Diobason, serong do halak naso apala marsitutubi makaporsyay waso ni Tuhan Yesus. Nakpe ng jojo dibigi barita na uli jala nakpe jojo ti banaroto parpunguan niya kanaporsya alay say hotdupi akaholso ng arsak madodoni roha na pikiran na. Nakpe ng martangi ang ibana, nakpe ng maridde,
Jananak penang ditangihon hata ni di bata. Alay hola persato kinad doi. Di bagasan nguluna. Gabi tading do gugu ni tangyangi. Tading do huwaso ni hata ni di bata na biniginay. Disimula kibana siyang gereja. Lasonggok mamuse akka arsak. Di bakilalahon di bana. Meresuang mata Yesudi. Akka nang janalona siya tuang-atungan ni bagas suroy. Asa hamua karongan marhitu turpukon. Di susoy do hita. Laho makapursyay. Wason ni Tuhan Yesus na tukpahesarhon sa luhut pakilala atta. Biyaka na magrupi parsahiton nang namangarupi akaragam ni hagalion di pamatang nang arsakpe. Ingot ma asa roho madaboton Tuhan Yesus. Ingot ma majuhon manggurahon guar di Tuhan Yesus. Unang pangasahon gugu ng bisukmu alay pasaha masa luhut na'y holat tu waso ni dipata. Hamakarongan song paduhan ni Edetaido di Bukede nomor 520 partangi sa duhapi ang guhasyang anon holso arsak sahipe sa manosa dototong. Atong mulong tabuto duhapi songoni partangi sa do portibyon tumago mahita ro mga lualu mandapoto tuhatay. Asa margugo hita mga rupi ragam niya ka partangisan na masa di portibyon aka holso arsak ng sahipe hola tuhatay do na buhi pahisaro kita siyan sa luhut nay. Turuson songon hala Galilei Roma na po Jesus soni manakita damang dainang Roma hita mandapot to tuhatay jo magwarnay posroham dang pasobon na ho dang tulakon na ho balik sa tahi tangi honon na do ganup halak na jojo di guarna. Amak karungan sa porsyaon arondo di sada eddepungan kurti do songonon hatana. Mulo na yung martua ho tangi humahatan ito hatay. Sejak kumading ulumi sa liling ho di hasya kanon. Tungto ho dututu paduhan yedde. Mulo na yung martua ho. Mulo na yung marhasonangak ko. Mulo na yung trapaso-paso ho. Tangi humahatan ito hani. Atong siya dido hita margugo, marbisuk, lau manangihon hata ni pata. Jala asa tangi hita di ibana. Alus na ima, siyan haporsyaon na marsitutu, doot haring gason majaha hata ni bata, doot haring gason marsaur, rapon doot akka na porsyay dito nga tonga ni gareja. Asa songonima, naing si ulahonot tading ulot taon. Roma dapat Tuhan Yesus tu bagas suri. Ujujupang di partikian dito nga tonga ni parmingko ni. Ay siya nido jupakta la siroha ng gugu manaluhon akaarsak ng sudi pakilaran na surat di bagasan ngulot taon. Atong songon ni matong di bagasan ngulot ta naneng siya masota. Songon akan natorop na rumadapot Tuhan Yesus di Galilei. Nyala dapotan asiniruha ro na sida. Songoni manang hita asabor hatita marbarita na uli mamaritahon barita la siruha taringo tutuhan Yesus baritahon ma saluhut akka pabahanan na di bagasan ngulumi asa torop jolma na majalo paso-paso la siruhay ima ngulu na martua di bagasan Tuhani atong hamwakarungan sa porsyaon ingot ma pasahaton saluhut holso ng arsak narong di bagasang ulumi buwa ni tutuhan Jesus pos maruham dapotan asiniruha duho malum manasa akan na makilala parsahiton dia matang na sumuang mapakilala mi margugumaho mga rupi ragam niya kaparukilo mi salpu masaluhut akka arsak na dirohami ala arong do Tuhan Jesus na madawni mangaramoti jala mamaso-maso. Ikot ma, tarpaso-paso do akka na marhapusan to di pata. Amen, martangi ang mahita. Ali Tuhan di bata Jehuba, mauliati ma di horong ni Roham na sumurungi naong mangalihon anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, rotu hasyang anon, lahu madawni ragam niya kasahit ng hapursuhan na ibi. Ajari mahami toktong makapusi huwaso dot holong ni rohami
huhut pargugoy mahami, mamaritahon, barita haluaon, na binuan ni Tuhan Yesus Kristus, asa martaba, bilangan ni halat na porsya, jala daputan, ngulu, na martua. Amin.